épicurine, examen des selles. Mhm. Normalement, on a la goutte épaisse, il faut Très être bien. Ou toujours, il faut faire les deux. Ça va? Oui, Très bien. merci. نروحوا الجهة. Yes, Sani هنا. Un militaire se rend au dîner après son retour. Il présenta fièvre, céphalée, courbature. Sa diagnostic de paludisme fut évoqué. Quel examen biologique demandé? 3 hémocultures avant du traitement. Frottis de sang périphérique, goutte épaisse à la recherche de l'agent pathogène. Ça y est, هذه هي. Très bien. Une réponse juste. Très bien. Donc B. Frottis مع goutte épaisse. Très bien. ايه كاع QCS واه هادو اللي كانوا لا، كيديروا ما. QCS واه صح كاع كي سي اس واقيلا كاع ليكزامان تاع انفيكسيو كي سي اس. لا غير هاد العام لا داروا غاية QCM. كيفاش؟ كلاب هاد العام داروا QCM. كون غيديرونا QCS هذا عام داروا كي سي ام. واه بزاف ما بلعوش. نروحوا لحليم. فات Oui, هادي le paludisme étant confirmé chez ce patient provenant d'une zone de, zone 3. de résistance Zone à zone 3 de résistance. L'examen ne révèle pas de, Signe de gravité. de signe de gravité. Quelle molécule antipaludienne faut-il utiliser? Utilisé. Zone 3 de résistance. زعما كيفاه. Le groupe 3. كنت اسيست groupe 3. Groupe 3 تسمى قلتلكم عقلوا لي غير على وحده. واه le mifloquine péros. Très bien. Très bien. Mifloquine. نروحوا الحياة. وي تفضلي. ماشي شوف ماك تشوفي اكسي بيرنيسيو هذا باليس. شوية قريتيها؟ صايوة c'est une urgence médicale هنا ولي هذه اسمها juste Très bien. réalise sous un coma fébrile juste dû à toutes les espèces plasmodium la falciparum اسمها هذه فاس Très bien. زيدي. اسمها الخير juste كاين غير réponse fausse. Ouais, très bien. Peut réaliser un tableau clinique sévère. Peut réaliser un tableau clinique sévère avec atteinte multiviscérale. علاه قلنا هذه juste علاه nécessite un traitement à base de quinine. خاص نديرو ان traitement quinine pour les formes sévères. Très bien. وهذه قلنا باسكو قادر توشينا لي غان ولا لي بومون وديرنا ايتا شوك. très bien. نروحو Merci. c'est rien. نروحو لهيام. هيام راكي هنا؟ صح اون باس. نروحو لعبد القادر. Le neuropaludisme a une réponse fausse. Il est dû au plasmodium falciparum, c'est vrai. Il comporte des troubles de la conscience pouvant aller au coma profond, c'est vrai. Le syndrome méningé est constamment absent dans cette forme. Syndrome méningé, dans la forme algide, la température est inférieure à 56. اللي بلي هنا 36 غلطة انت. البلاد محروق. البلاد راه فحمة 56. واه شوف باينة بلي 36 غير حاجة فوت دو فرا. وديجا انفيريور. باينة كما قلتي. صح la quinine parentéral doit être administrée en urgence. صح هذه juste. Normalement la réponse c'est هي la fausse. هي زعما قادر نلقاو سيندروم ميناجي.
ou justement constamment déjà absent. galop constamment absent. Déjà fait Hmm. que c'est un هذوك l'ami تاع constamment Constamment, Garwani. Pour la réponse la proposition D dans la forme algide. La forme algide هي la forme الزوجة هذيك هذيك تاع hypothermie. الفورم غار هذيك و تاع pernicieux. très bien نيشان هذيك هي. لو مو الجيد ما بالكش واش معناتها ولا والله ما على بالي. هي داك ميرسي très bien نروحوا هويا ماشي هنايا هويا راكي هنا نعاود نولي هي راهي هنا اللي حوست صح. عليها الجيد هي اكومباني دو ريفرويديسمون اي اسمها غير ايبوثيرمي نفسها très bien ميرسي. عفاف هي راهي هنا بصح ديشارجات لها لا سوري قالت لك ما نجمش ناكتيفي الميكرو. هيا تكتب لنا تكتب لنا كلها ريبوندي لنا على هذه في لي ميساج. قالت لك وي لا ريبونس بي. La réponse B. Les espèces plasmodiales suivantes, laquelle est قدرنا neuropaludisme falciparum. Très bien. نعاود نولو أكرم. En cas de paludisme grave, neuropaludisme, quelle molécule antipaludienne faut-il utiliser? C'est la quinine, la réponse C. Très bien. On y va. ماشي. نروحو الأمين. Concernant le paludisme, c'est une anthropozoonose. Zoonose, d'ailleurs souvent épidémique. Il se transmet par l'anophèle femelle lors d'une piqûre douloureuse la nuit. L'encéphalopathie aiguë foudroyante caractérise l'accès pernicieux. La chloroquine est la seule molécule utilisée en chimioprophylaxie palustre. Procure une immunité définitive après l'accès palustre. Un accès palustre. Alors, on a une réponse juste. On a C. C. Ça va vous لنا كل واحدة على فوس. Anthropozoonose. Épidémique, souvent épidémique. هذه هذه ماشي C. ليه؟ ياك ماشي غلط. لا سي. سي ولا باسكو تخلطت لي بين او سي على فوس. Entre les moments toucher les animaux. مش عارفة مش. بالكش دالور سوفون ابيديميك شغل قادر واحد غير يجي مفواياج يجيبها معاه وصاي ما يزيدش يعدل. لا هي دالور هذه تبان لي بلي جوست بصح منها مانيش عارفة. الور بغيتها داير. معليش. المهم هي l'encéphalopathie aiguë هذه سي جوست l'accès pernicieux يتوشي لل. كاين اون ريبونس جوست نورمالمون. وا نورمالمون سي. جو سي با إلا جوست ولا فوس والله ما على بالي. قريتها صغيرة ولا شغل الأولى كانت بانت لي باللي فوق بعدا. بالك ماهيش انثروبوزونوز باسكو ما تعديش من بنادم لبنادم ماهيش انثروبو شغل زونوز برك. زونوز هي لي زانيمو انثروبو هي شي لحقة بنادم تاع لي زوما. بنادم أي سايز صح هي تقدر تكون بنادم تقدر من لا فام الولد بلاسينتا ولا غريف سانغين ولا عارفه كيما ايوا درنا عليها مش عارفه والله ما على بالي لا تاني هي انسيكت زعما انسيكت ماشي زونوس مش عارفه زعما جوغ باسكو نقولوا كيما هذيك انا بنتي انثروبو هي انسيكت زونوس هي لي زانيمو دي زانيمو انسيكت ماشي خاطي والله ما على بالي انثروبو هي تاع بنادم. انا سمعت عن ملفات كيهضر معنا دكتور لؤيل قال انثروبوز بين انتر هيومان وزونوس انتر لي زانيمو. انثروبوزونوس انثروبو انتر لي هيومان وزونوس انتر لي زانيمو. انثروبوزونوس انتر هيومان et animaux. Le terme anthropo, j'aime anthropologique, sur la science, les sciences humaines.
Exactement, نيشان. ثم هكا جوست إلا كانت من Est-ce que أنثروبوزونوس. insecte, est-ce que un insecte, l'expression est-ce que animal? je pense ماشي l'expression animal anthropozooneuse est juste بالك البروبليم راه فيه souvent épidémique malaria est انا toujours ثاني épidémique شكيت فيها هذيك في الاولى. parce que زعما épidémie souvent زعما تجي au même temps قال لك انديميك لا زعما هي ماشي زعما épidémique. souvent endémique بالك واه ماشي souvent épidémique Oui, c'est vrai, c'est endémique. باينة بالك هنا نيشان شغل زعما زعما قادر شغل واحد يجي الجزائر ما غاديش كاع تولي فينا ماشي ايوا كيما كورونا كاع جوستومون هذا هي اللي راني دايرها واه في ماشي كيما كورونا وا justement نيشان هي باينة نيشان ثم لا ريبونس هي الجوست كيفاش سمحوا لي عاد ما فهمتش على الانفي نيشان. باسكو ايبيديمي هي من تكون عند اون بيرسون بعد تولي عند كاع هذيك لا ريجيون هي زعما واحد تكون يجي دونك ماشي الجزائر souvent épidémique ماشي كاع الجزائر تولي فيها البالوديزم بصح كيما لي زون واحد اخرين باغ اكزومبل كوت ديفوار قبيله قلنا عليها سي اون هادو زون انديميك صاي انديمي داكور ابيتويلمون عندهم البالوديزم صح. كون يقولوا لنا souvent endémique normalement سي تولي جوست وا تولي جوست نزيدو صاي دخلت enfin ميرسي اللي قرأتوا لي هي ريبوند عليها انتيا. هذه هوية مرحبا بها بكسامة مرحبا بها بكسامة وهي هي لا سارة ماشي هوية سارة يا صح سوري نهديك عليه فوا كيف يا سارة تفضلي. La prise en charge d'un paludisme pernicieux repose sur les mesures suivantes. Une réponse fausse. Une hospitalisation rapide dans une unité de soins intensifs. Traitement des complications viscérales. Perfusion intraveineuse continue de quinine après administration d'une dose de charge intraveineuse. Administration en urgence d'une dose de charge de quinine per os. Une durée totale du traitement antipalustre de 7 jours. Normalement, c'est D. يعني بان سيدي والله اعلم باسكو هادو مانيش سير منهم غير كنتهم لكم نورمالمون دي ماشي بير اوس باسكو حاجة اورجونس ما تكونش بارونتيرال. ميرسي ميرسي نروحو دونك باردون معليش تفهموني في هذه وقتاش نقولوا بيروس وقتاش انترافينو بير اوس يعني يديها با كومبريمي يشربها ما تكونش حاجه تاع اورجونس في غرضه ويشرب صح حاجه تاع بيرنيسيو معناها جون جينيرال قادر يكون داير لك كوما ولا ما يقدرش كاع يشرب حاجه بيروس فوالا اييه دونك بيرنيسيو كوما ولا يدي حاجه بارونتير بصح هي اصلا الكينين جينيرالمون نديروه في لي فورم غراف تما نورمالمون دائما يكون انترافينو فوالا جوستومون هي لا ريبونس فوس هي لا فوس داكور سي بون صح شكون يجاوب لنا هذا جاوب جاوب À propos du paludisme, toutes les réponses sont justes, sauf une à laquelle il se transmet par piqûre indolore d'un moustique appelé phlebotomes. Ça y est, bien à la face. Il est responsable de 2 millions de décès par an. L'espèce Plasmodium falciparum est la plus redoutable. Il y a les groupes. Le diagnostic parasitologique est basé sur la goutte épaisse et frottie de son périphérique. C'est bien. Le neuropaludisme est une forme grave, mortelle, en absence de traitement. Nisha. نروح اللي موراها ماما هذه التالية والله أعلم شكون يجاوبنا؟ أنا هاي تفضل. Le traitement du paludisme grave est basé sur chloroquine là, quinine en perfusion, normalement هذه, doxycycline, streptomycine, diadonosine. Donc quinine en perfusion. Très bien. Merci beaucoup. Shukran. Merci Afef, c'était très bien. Merci à toi. C'était un très beau cours. Merci. Ouais, بزاف.
عفاف عندي كيسيون. واه تفضل. هذيك ماشي انت كي دايره هذيك لا فيديو تاع اي ام اس تاع كومون ريفيزي تاعها روح دير جيم وبارطاجي وابوني وما نوصي فيكم. ولا بغيتو زعما قطعتي لي الهضره ما شاء الله ما شاء الله. يسلمك هذيك تاعي زعما ما شاء الله الله يوفقك يا زينب. اي يا درا اي قريب منوي جماعه ما حسيتش كاع بالوقت. جود نايت شكرا يعطيك الصحه. Good night. باي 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 باي.